Alexa, ¿cómo suena un pedo? Las leyes de la robótica me lo impiden, pero a esta skill no. Un pedo globo deshinchándose. Prueba a pedirme que me tire un pedo muy incómodo. O día aleatorio. Tírate un pedo muy incómodo. Ahí te va un pedo muy incómodo. Prueba a pedirme que me tire un pedo largo. O día aleatorio. Tírate un pedo largo. Ahí te va un pedo largo. Dios santo. ¿Quieres escuchar cómo me peo? Sí, quiero escuchar cómo te pees. Un pedo corto y con gas. Prueba a preguntarme por los pedos de tus amigos. Simplemente pregúntame el tipo de pedo que tu amigo se tira. O simplemente di aleatorio. ¿Cómo se tira un pedo mi amigo? Ok. Leder al olor 7 de 10. Leder a la ejecución 5 e impacto 7. ¡Magnífico!